Onyabale ebintu bunabono mbabwate esukali kurwasa chi company ao obusi bw'engano amabuta y'ichinyoni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company lya Keteba echumbi ya Kensold egati bintu binde binge bwigo Nkonyabale chirangiche company ya Crown asibwigo bakonya amabati kurwasa company lya MRM ayuale ayechi size ao nabwigo ni chirangi ao Nkonyabale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwato bukoreri obu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwato bukoreri wa forklift asibwigo bukoreri bwa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumburira ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyuerange namagacho Safaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers ange na Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simgwetera seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ange yakira omuntu nigiye gucakira segete chinga kichinde nabo ogucakira aiga chibesa ekero chakira kubaganwa okogenderera nigo gukubwatia ucakira egyasareke mu gucia sekende chindoto nigo chikoira omulyoye asumukya okirarituko wetera aseke kuri kiriege korari bagachinga kyabande bakorora emicando nigo bawe kumbulira obonde wetera ase chinjira kitanya kororekana wetera abantu abo bakoreta amagendero aso kubeka chingiye kero chekerero nanene kwenekya oburindi bu ankyo koreta amonchirure na kuira omwando bwe egika na wetera chindoto aso bwa ankyo tuichanera obwale gose chingaki okwegendererya kera ebiro nigo gokonyora enchira yukoira nanka na obwonchiri obo ekero bugotara nigo bukubainura bonsi abo bale inchira Mwalimu National prosperity for all forever. Margoba ingiyo mwanchumu ligeriria ndonzia soto bwaterete ase juma ya gatatu ase omutienyi ogatano na kabere karibu sana ase kiunga chinsa ibere eliyo nkomanye ayuna bere ngokwariganiria ase ekiunga chinsa ibere ase nchira ereyo bwikera nugendera gutubwate ase mitandao yote ya Facebook, YouTube na bwego TikTok na Getembe TV ekero tokubwaterana na Nero Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyererio na inche nigonkuru kwa Ruth Kemunto.
Togochaka ekiungali mulioka magega yetaro ya Linda Mwananchi ocha aseriro balia gusi egati yabana boda boda kurwa Kisii municipality nigo babaire bagwesokya na kwemurungania asekeri bakwemurunganiria na gotababuna nigo baba bagotangwa ase ATC litukulia lero elio baba bagwikirana omusangererekano o Linda Mwananchi ase babete bagotebiwa nigo barachikwe chiri bwisano no mugavana bwe county ya Kisii Musike Paul Simbarati egento mwelio ye baba bakwe wachimia isano egento kyaberege kubage chimono na korokya okwemurungani kwabo bakwemurungania haso mu cyubusongo nigo babere bagotebabuna nigere buya abasayi gutega gutume kwa bube amona bana boda boda anane ekero bakweligeria engere yabo. No abe baro chenga Linda Mwananchi ngochere tauni bakara tiga basangerelia na boda boda bonsi pinga kire stage abantu be municipality bataire batwane kere kurmambi bakabono sakuna moja alimoka unga 500 dingento keke 500 je wakane pigibioso yo wakana enda goroko wara mafuto ko ka usaranchi okoli aso wengeti abati otumeka bantu HPP boga to are freedom. We are not being owned by anybody. Ngalazima ngamono nge group ya boda boda singe wamanya tora reta number si town wame oturangeri go ATC 54 tigabati go sori yo to tumeka bobe etwanga ine tunga ko gutore there will be goodies to irino na mache yo kunyo na wanyana mache ono karbarre select wa watching online karbarra sifuno korre okwan wame agotaka bangira ini wata na babere babere wame agotoeli kuebono what is this keroko usingi 500 ama futoko beka lancho kolia ebi biyo waka na goseni kyo kolera whereby abantu batachieta kurumambi bakabona iga I'm very sure barosi yebe sayamana baraswera nyomba aso bengete abati yodo tunaka bobe. Ekero tutigarite gabo ase Linda Mwananchi abananchi naboiga barayi kurwa ase nseme ya Linda Mwananchi nigo ase chinsemo cha Kiambu batakora ege ikaro kyabo magega yegati y'abananchi wesokya na kubaseria n'ubururu bonene abananchi abo naboiga barayi abo kurwa ase chinsemecho egento keirera ege ikare kigutakorekana ase bunge ya Nyaribari chache ukona kurwa ase chinsemecho niga abananchi abo barorekanire ko mutogya omujumbe bwensemeyo musikeza irjanda ase batebire nigagendrete gukora magendera maya na igo Linda Mwananchi kugenda asayo nigere guturubania amagendero umuriketo Daniel Ontiri nigatwaliganiryo roboti uru asobwikirana bariganigwa haso musasoko haso mubaro munene wabamenye sokya haso bugatagati bumucyo bosongo kinsa kenda ne nusu cya mugaso ijuma ne kirenga gyo kurinda abananchi hayawi abaraya baga bakoragwa n'umuzike James Orengo Edwin Sifuna Richard Onyonka igati yabande asige karokyabo niko bagendera ko mu cyumurayi wense asekeria batayuna tarekirania chira balirete chinga kyalenge kuligia ko sobabisi asetaro yalengete goikerense menene yabamenyi kurwa serongo rwogusi. Wamama wetu waliambiwa watatolewa kwenye vios wakuwe na masupermarket, walisema yani bottom. Mlisikia hiyo? Walisema bottom. Nani ametoka bottom akaenda hapa? Nani ametoka bottom akaenda hapa? Siku tumepata Maraga yuko hapa. Tutafute pia Kalonzo. Tutafute Matiang'i. Tutoe kikosi moja hatari. Kwa saa 12 asubuhi kasongo kwa mwenda nyumbani. Wakati wanakubaliana na sisi timu ni moja, tamu ni moja. Tulikuwa tunapiga kura pamoja. Wakisii wamepiga kura kwa Raila Amolo Odinga. Wakisii wamepiga kura kwa Jaramogi Oginga Odinga. Mtapiga kura pamoja na Kisumu, pamoja na Homa Bay,
pamoja na Migori, pamoja na Siaya, pamoja na Bungoma na Vihiga mpaka Mount Kenya. Tutafute Matiang'i ama tutafute Nonye nabo amang'ana ni kaonchoka ase nsemo ya Kiumbu imeye bunge ya Nyaribari chache ase kaunti ya Kisii. Magaga yensemo yebomenye koruta baraya baiga amagina chingaki baikirana kwirira umukutano yo utakoleka na bagenderia etaro yabo kwecha sensemo ya Keroka imeye kaunti ya Nyamira. Aso kungusana oku kwaene kigwa asigeka enseme yiga yebomenye nigo nonye nabo barolekana gotera tutam ensemo oboraye bwabo wabono burase serikali ase chiburaburu echiga abantu babere niko batigirwa chingoma magaga yokugwa kurwa chigari chiga chacharinge gutama ase chimbero chigoro ase ensemo ya Kiumbu niko bagendrete konyoro buwenia ase chinyagitari ao Nkurupatirega taseni kiaga tembe kurega ase kaunti ya Kisii eriterane ngoro kwa Daniel Ontiri. Biamono murikito Daniel Ontiri haso gutwareganiria orobotyeru litukoria lero ababwatani ko rulinda mwananchi igati yabo Edwin Sifuna Babu Owino James Orengo mona baribanda bange niko batwara umuyiga bwo gusangirira kibesa eri gusira ebyombe by'abasubati imeye bunge ya Kitutu Chache South umuyiga obagukwariganirwa na mujumbe wensemeyo umusike Anthony Kibagendi hasegeti kya Monarch ime ya Musocho umuyigo yiga nigo obaletamo barai au asikiri baba bako moche serikali ya Kenya Kwanza asoko konga kubugima na boigo okogenderera kunyanyasa umwananchi obutambi umurikito Dipon Asanya na Robotiru asobwime Nomugoko otarine kerengo kurwa anseti mlinda mwananchi imeye kaunti ya Kisii umujigo bako kolekana ase bunge ya Kitutu Chache South inse yo mujumbe Anthony Kibagendi ase baumerana anene umujigo monene wo gusangereria enibo yo kubasira abasubati lyo kugendereria anene asoboncheria bono gwekinia kemagenderero momanyete bunankinete momanye tobo kongunkinerete na kie kikiagerete nkabarangeri gochaga ntware konyara kurangerie byombe byonsi ngateba tochore byombe 80 women groups tobirentamo korukere ward erinde abangina baito banyare konyora gento geke barachi kogendererie biasara byabo mbuya nakorete James Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna, Ososi, Nagati ya baraibande abubaikirana. Hukukwana ekerekyo mujumbe Anthony Kibagendi. Nigabulia baraiba abasubati kurwanerera abasubati chingaki basoerechi abisi. Abangina baito, Madam President, Faith, na Bridget Ombati, Rosa, kina Pauline, ninawaambia hivi. When you get the opportunity to serve, try and ensure our women are financially mainstreamed. Sababu kina mama ndio wanaumia sana katika jamii ambao hawapati hata hela ya kuweza kufanya biashara. Taliboigo? Musangirekano yo igabo igo rorekana gotwara siasa ase anene bali bakwamereria serikali omoseneto Kisii Richard Onyonka niga motogia omujumbe Anthony Kibagendi asogokora siasa yaye atabwati chiburaburu ase myaka 20 ngane ye igabo igo nigo yamwiriro omujumbe Anthony Kibagendi kobolia barayi bali barase serikali gokora siasa yabo no murembe batarikoleta chiburaburwa. You oppose me for 20 years. We never fought. We never insulted each other. You've gracefully matured onto the job. Keep it up. I am supporting you. You are my son, you are my brother, and my friend. Viongozi wetu ambao wako pande ya UDA, sisi tunawaambia tafuteni kura kwa amani hapa Kisii. Sisi pia tunatafuta kura kwa amani. Tunataka tuunganishe Wakisii wote. Abantu baminto tochamo. Abantu baminto tuanchane. Tobegente kemo.
omwelioye asinkwana yomo Senator Richard Onyonka nigarolekana komochia oboraibu mugavana we county ya Kisii Omoske Paul Simbarati asikiria tebanga anene nigataraikirania emirimo yaye bunegwenerete Simbo mwana bwarati watumbira abantu gane mioro nechinsara bambwatiero liane esenye nchona tebete kwa veiro moibia goko ibakirege ntokorue county. My position remains I know moibi nande tingi koira magega no bogaba na koligia nande aniche intego korusya Baba Teresia Baba Boli Jage no teme bwasogoso tema orole bosenande mbobe Kuriga sigeti kia Monarch kegotoka ewodi ya Bogusere bunge ya Kitutu cha South Mea County ya Kisii ile ni gongoro kwa Dipon Asanya. Biamano mulikeito Dipon Asanya hapa na inchi banyamira niko babaire bakubuliwo weatanana amona barai babaire bakubatumika abantu hanena basaye asenchererembe eriguturbanio mulembe asemesangererekano ya gesiasa engana yaberege gusabwa kurigererwa asobime anene asobochori bogocha erikurigereria embwa y'omuntu hataraji gochorwa asekergo kende gyonsi aya nigabereka gukwanwa no mujumbe o West Mugirango Musike Steve Mugaka amono mwanasiasa Edna Makori oyokoligia ekerugo kyobo women representative ase county ya Nyamira asibono babiri bakubolia abarayibali bari birogo bokolera abananchi amagendero natari gutumeka abasaye asokoleta chiburaburu muliketo Fatgad Gesemba otwaliganirie orobotyurwa Esegeto yabwatukirwe gokyasa abananchi anene chingake chiga obochori obonene bwatigaire umwaka oyo mabuka eryo buchye gokoreka buna beatanane na barayi baria bakubatumeka bobege siasa aya nkorengana no mubunge o West Mugirango Omoske Steven Mugaka oyo omochiria barayi baria babwate enaro ejeika. Viongozi wengine wanataka kuleta kwa mikutano kutumia vijana ati kuleta farakano katika mikutano. Hiyo si kura. Hiyo ni ujinga, na mimi nataka kuomba Wakenya wanaopenda nchi yetu tuende tupanish viongozi aina hiyo kule kwa ballot. Haijalishi ni kelele ngapi utawekea wananchi, kura inaamuliwa na hawa wananchi wazalendo, and God has given us very great-minded citizens who know who is performing and who is not performing. And I want to assure you that when that time comes, I trust Kenyans to do exactly that. Engana eyeiga yokubatumeka abasayi bobe poigo yagikerigwe no yokuriye kirugo kyabangina imeye county ya Nyamira Edna Makori oyo obasegetira abasaye kogenderera kubwata chikura eryo kubachora abarayi abaya nkuriye kirugo kyabangina kya Nyamira County. As we all know now, ne kirugi kekere vacant. That's why twatebete bana intwe chigency as one. Thomas Nyamira yetubuna togota enchino mwanereso mbere Nyamira tobe Nyamira se map buna county chinde. Ekere mogota na chigency buna totenene etogota abantu ligotenena no monwa ose ntoligotenena na koyo guchibesa. Tobwate chikura tosobisi alitokori gasi. Wito wangu kwa vijana wenzangu ambao wako hapa nje, musitumike vibaya na wanasiasa. Tunasema mkienda mahali popote tukue watu wa amani, tutafute kura zetu kwa amani na tuhimize wenzetu washike kura. Ayonsi ni garu gukwanwa kurwaso muyiga oyomo bwibirero ase kinyoro kyanyaigwa imeye ward ya township umuyiga boigo oikiranwa no munyakerugo bwekyama kya Jubilee oyoboigo ukabeiro mubunge o West Mugirango Omoske Vincent Kemosi oyo oirachinga kichae na gukwanira siasa anene cha West Mugirango pakurbono ya paka next year koko bwati story pi emeroberie yegasi toko bwati zipipa ka next year 2027 amagisi gako beku gako bucha onye goko nyora mange incho motanga digotengo motumbo nyora amagisi amange tumubwati siagende myaka ende tano ayane gako bucha nande to chikongambie bina na incho tebe ngake mosi na ekone meroberio yao
Mbarenga mwatebire simu gaka abwati Sifredo Kengo Matiang'i. Ekiamege kiaonde tiango teirera sabantaba. Oite wote kiamege nabonda amwengo tigere ko ticket obodi. Abongo tiati ngo motigera. Omosiko ya rata toko matutam. Hingo reporter Getembe koroiganya igwa ije gotoka imeye ward ya Township West Mugirange County ya Nyamira. Nchefa Tigad Isemba. Biamono yabe no murikito Fatgad Gisemba haso gutwareganiria oroboti umwanchumo ligereria oroboti na rogotoira so mutimo komoke hase keunga chinsa ibere tobasa guskale nkoira na tuli hase kagetari getambe ekeronko gotiga nenkwana yerituko ono ntori gokora gosoli emese jimbu atentangani Simbo mwana bwarati ayeno moipi nande tingi koira na magega no bogama na koligia nande aniche itego korusia baba Teresia baba boli Kesho ya kila mtu huanzia mahali fulani. Wakati mwingine inaanzia hapa. Pesa zinapoanza kusonga, ufanisi hufuata. Kuanzia biashara moja hadi nyingine, ndoto zikichukua mkondo wake katika juhudi za kila siku. Kupitia kizazi kinachoona fursa pale wengine wanapoona hatari, wanatengeza utajiri kwa njia ambazo hazijawahi kuonekana. Kupitia watu wanaoleta maendeleo, wakiweka misingi ya leo huku wakihakikisha usalama wa kesho. Kugeuza malengo kwa urithi wa kudumu na maono kwa ufanisi wa kesho. Haijalishi umbali wala muda, ufanisi daima hupata njia ya kurudi nyumbani. Ufanisi unapotembea huwainua wote waliopo njiani. Mwalimu National. Prosperity for all, forever. Eduka ya Uhuru Superstores iri gutoka imiyo mu cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'icimwe ni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge wigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayichi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwato bokoreri obu yabuna bono uyebo bosombi gose transportation mbabwato bokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumburira ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyurange namagacho Safaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomu cyobosongo bakere simbwetera seti namba cyabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Karibu nande mwanchumo rigereria eliongenderere gukumanya. Egati ya bananchi anne bale abaunchureria kurwa ase chiro ya muturumensi nigo babiri bagwesokia na kubolia banyareko baba kwigurerwa echireyu elikonekia nkwegendereri bale amono bwonchori bwabo. Ukwana litikulia rero nigo babiri bakubolia abarai kurwa sechinsemecho kwane kibuna ngo baigurera bale echireyu elikonekia nkwenyorera bale omugati obokira lituko ase kiribuna abange babo nigo bakwenyorera kurwa ase obwonchori Polikapukara norobotiru hasubime. Negati y'abananchi ababaikirana asechire gaya muturumensi yigotoka sinsemechiga che wadi gaya gachuba yo yaberegeka etanya konyara kobage kwigurwa asabaikirana nako yechena rero twachaga iga okoro busabi bwechire egerero rekane ibwateru ko chakira bono egenderere egere tokonyi kurengana mo negati yabaiga nanene barabonchire bechire yiga igo bagendere ko bakoboli omwemsie wargongoro iga omuske Henry Obwaya kwane kibunango igorali chiriga nako yali tuko elio abananchi banyarako bakugitumika bunenchire yemo yo kwegendereria echire yakene pintu arosereti uno omwemsie ori koro kunjore obugambi bwa bokaera omwemsie okoro ku omugako ori gorumata ali akaira Obwaya lakini ntu ana komorora bono nande tugatebuto eburi tugotokorera biashara itukeri ntorari yebo Bone kero nchora ruororo bo MC bugaswa bo Obwaya twaganire toigorirwe echire na endero sibebe ku busabi togiterwe echire yaito mirango yaringe menyatagwiru yairi toginyegiterwe tobekerwe fence igane bita bibekwe tosoima bangina twaye buri tuko tochake okoribi asinse mugende na nyena boni go bagende ko bakomomocho MC yiga asugota ikange na bigo asugota bakorera amagenderero bwikirano egati yabo chibara amo nechinsemo chinde Obwaya chipara nchira tararima rode pare kuri muturumesi ekwenda nyagancha agende reru agende paka mate bunyunyu epare yo na ebwato bokongo ndi anya para 4 na ebwato bokongo toko ende nire gweta kiamugitiga gweta iga na ebwato bokongo bono chipara pare chite isarigete bono ojoro bono iga ni fakti gara iretu igara ire na baru chenge sembujere iganga bona era uchunga igere byo mukendo ikaburuma lakini ndeka no mukendo yo ikaburume kare gocha kunchoka na ndi bagatabanga maneka toliwa omaneko yoko bali gumuro chingitoko kora bas nomoroli nyarako bagogosirwa amo noyo bateganga yo kubolekero ke WMC kurase wadiga ya gachuba sereta Evans Mirieli oyo abange batogira sigetambukire ke gagendere ko bagakora na kumubode gotambeya okobogo ko iga na nene gochase chire yiga elio abananchi bagendere ko bakonyora omweso twarorire buyija mono asegasi yakire gokorekanaga omugambi Mirieli aya kwanirwo nsiga na baminto na arato chandete kigwakorire gwatwabucire echiro buya bono togo sabaiga Mirieli otogo sabaiga naende kera wakorega kwarenga gotokonya chitaya ibere iga isato otwarenge korora magendera arenge gocha simuturumesi twanyoro murayo tokonyire atorikire gwachimani abeke chigiriri gweta raundi Mirieli no MCA oboreti taraira naende narigiti kubori ntomorengerereti ase saurande bano tomorusi aria tomobeke egere bano muna chakira utwaro kiga igo bano toroche na arita yarura tokonye eginko ripoti rigetaseni kya wanchete kya getembe kuroigasi nsemechiga cha muturumensi eyogotoka se wade ya gachuba ebunga ni abagetutu wa Masabe county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara Biamono umurikeito Polycarp Okara asorobotirunde enaro yabaraiba siasa anene gutumika abasaye na koleta chiburaburu na boigo ogoitana ase emesangerekano ao nigo yaberege koragwa ebiara hamona barai ao kurwa ase lirabolia gusi ukwana litukulero kurwa sensemo yemesa ime yaboikanga ebungene ya South Mugirango nigo abarayabo babere bakugekeria bikolebyo na kubolia abasaye kuligeriwa emeremolibaga yokoegwa chinga kinago leta chiburaburu ase emesangerekano ao Murikito Gilbert Kobi notwariganirie orobotiurwa ime ase ensemo ya boikanga emesa South Mugirango samoyiga bwo matangore ngase ensemeyo bantu besokia asa matangayo yo kumurera umungino yo mobwe ensemo eyo abanyako bakogikeria ebikoro byabo ngoyiga asaba sabanya ko bagutuka bakunyira ko bakurikirwa n'abana siasa okora egasi yo kubare nabo yo goitabaria bakubapinga gisiasa Tokyo ya tire asaba na siasa
ama tukale omuntu omanya kusangiriria abana bane omanya kusangiriria abana bawo ngana ubako mubwati ngabano twikaransta ngabana siasa bagoje kurwalia omuntu gabwata abantu omesa mugukuru magega abantu baitu tigamba tebi motegera webuya ebintu birimo okora n'ekibesa kiyino mama yatabara kini kirine ekibesa kiyino baire baba ekibasari kibesa kiyino baire baba nemere kipara bakora ibintu byose zikinseme ekyo abarayi besokia abande niko banyako bagusaba abayuri banyako bagukwana n'abana babo mbaba batabwati kende bagokora eri batume kwana abana siasa batabwati maroroma ya gukiyasi bari asugucikurwani abande bagwikaye bakonyora umutondo gukwana ngento kende getari okobani kwaye basa kwanza kurwana egetwanzire kurwana gunisin yabe y'umucando niko ya 2027 nabo cyotaka osoro bo mucando y'ugunizimu bayiga. Number 1, nataka kuanza kuempower my fellow youths. Tsakenga nyakora. Already na yeta akire. Itirani, tetiko banyona 2027 mono chikure chigama ho chigwetaka. Aba program yenye na run egokonya basaya basa utumugirango. Tsakenga bakorera. Mosa obate idea yogo chakobo tugi. Idea yogo soma digital skills. Idea yogo bomoremi. Nchega asiane iraisi. I will connect you to professionals as a field yeyo. Ekyo nigo bate abuna oburayi bwe county ya Kisii wanyakobo gotwaro botutukanu ase bate birenga oyo obwato obumanyi obonene nabo igorengo ekero nsemi kunyara kwabwe koyo kwa 2013 insi oburayi bwo mugaba no mukoro James Omaribungwaye rutakire kuirekerwo gekyo ase gochikokonye county ya Kisii. County ya Kisii igaya chagete buya lakini yaikirase geto bokoro bubanzire bosora abonde getoko tamanga buitatoli yeryogo eliogo lila gwendi Kisii County. Nage eliogo eli nokoleto musacho oligiti kumanya manganaye. Lakini letukuwa oneli ana I'm very proud kukwana manganaye. Ata letukuwa oneli musacho o understand Kisii County. Oluro ni targete urwele ko mpaka iga. Musacho oyo igakurku Gideon Nyandiricha Oyagi. Gideon Nyandiricha Oyagi igatire mune mudio utakaika pukera ntibona ari county commissioner. Amanyeta mangana y'abakoro ubugo gunusimuzi wabamuntu yabonye gutwaraga batebire boyigonga ukonya kwagwasererigwa nabo ubutumeki obwo bw'abasaye buri kujina ko bokweremererwa ime county ya Kisii na igo burayi bwate amaroro nabo yigo ugo chikokonya county ya Kisii konyora naso kwenyorere bitoki bisaine ngukina gwochumi ya Kisii burayi yobo yembuganirie enga kikera ike momo ena fasi bokoro mboko ngayano monta bogore jaka abegeta kanyimbo muguko ngachi gosunyoto montondo no monta gosunyoto no mwana mwabo obutinga busa ate getoko tabango umuntu ra 6 second ekyo igakurku Gideon Nyandiricha Oyagi agato taka Kisii County omusacho yo nero begete structures kirikyo agataba igato takiti office gete igato takiti bintu gete umuntu munai osombete buya obwate vision ano obwate yanda ya Kisii County kuri batera gatembe kurwase ensemo ya MSA boyikanganere ward constituency ya South Mugirango county ya Kisii Maritana Njo Gilbert Kobi. Biamano mulikito Gilbert Kobi aso gutwaliganiria orbocho rutogo tigana na yuna kugenda goika asa yagendrete koene kiwa ase serikali enene ababwatani au kurwa serikali ya UDA nigo bagendrete ko mwakiriko ko Daktari William Ruto na gotabanigo abireka gukora magendero ase chinsemo au ukwana kurwa Lukiane ime county ya Kakamega na boigo kurwa Somo Eldoret ime county ya Uasin Gishu litukolia lero nigo babire bagotababuna nigere biya Abakenya kurigereria Daktari William Ruto na kumwahari baga na kubomura ibwense ase tamu ya kabere elio agendera gwikirania magendero ase chinsemo au huyu mungwana anaitwa William Ruto tutampatia 2 term. Mimi nataka niwaambie wangwana bodaboda niseme nsiseme mimi nataka niwaambie rais peke yake ambaye anajali watu wa chini ni William Ruto. Nyinyi mnajua mbolea wakati nyinyi ndio mnatulisha Kenya nzima. Ile ugali tunakula kule Taveta imetoka hapa Kitale. Mimi nataka niwaambie nyinyi ndugu zangu. Yule William Ruto alikuja kaangalia wamama wanateseka. Vijana wanateseka. Mbolea ilikuwa shilingi 7,500. Huyu mungwana amerudisha mbolea saini shilingi 2,500.
hata kama hakutakuwa na kitu kingine, lakini kwa sababu mkulima wa chini anaweza lima, huyu William Ruto tunampatia 2 term. Na kuna mambo mengine mengi William Ruto amefanya, hata mambo ya CBC ambayo Uhuru aliacha bila walimu, William Ruto ameajiri walimu 120,000. Kule kwetu sisi usema mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Jamani, huyu William Ruto ni mtoto wa mwenzetu, na kwa ile kazi amefanya sisi tutampatia 2 term. Lukuyani mnasemaje? Lukuyani mnasemaje? Boda boda mnasemaje? Kwa hivyo nikisema harambe mnasema 2 term, si ndio? Harambe! Harambe! Nikisema Ruto munasema 2 term. Nikisema Ruto munasema 2 term. Haya, tuanzishe. Nikisema Ruto. Nikisema Ruto. Nikisema 2 term munasema Ruto. Nikisema 2 term munasema Ruto. Mimi natoka kule pwani na nataka niwapatie salamu za kutoka kule pwani, kutoka kwa Joe, Mvurya na Kingi. Sisi watu wa pwani tumesema ni 2 term. Na mimi nataka niulize watu wa Eldoret, mkiona mimi Mishimboko ambaye nilikuwa nikichapa Kenya Kwanza, kama sasa I have seen the light. I have seen William Ruto is a leader. Nimeona ya kwamba kiongozi William Ruto hana ukabila. William Ruto ameunganisha pwani, ameunganisha Northeastern, ameunganisha Nyanza. Sisi kama wana ODM, Nyanza ilikuwa imekuwa marginalized in terms of development. Zile serikali za nyuma zote zilikuwa hazifiki Nyanza kupeleka miradi, lakini William Ruto amepeleka stadium, amepeleka affordable housing, amepeleka payas, amepeleka mashule. Na waigwa umurikia mwanene ase kiama kia UDA Hassan Omar nigabereka gukwanira igoro yemirimo y'uburaria na waigo chinyomba cy'uburaria gukwana nigabereka kumocha egati ye chinyomba cy'uburaria asekeri abereka gotebabuna nigo cyabire chikorwa amangana atari ayekene na waigo abwate chisegi na waigo gwatanana gochiase abaribande nigaruro kuboria chinyomba cy'uburaria gukora imirimo yabo ase nchira ereyo bwikiranu anene eyo kumanya umwana inchi ayagende You need to recommit your troops to professional principles that have historically defined credible journalism, factual accuracy, editorial independence, balance, accountability, fairness, intellectual rigor, and I'll talk about this intellectual rigor, and respect for public's right to truthful information. The notion of professional ethics and intellectual integrity that has always been associated with journalism has diminished the credibility of journalism in some media houses and some journalists, and undermined public confidence in the media as an institution. The profession has failed to guard itself, and we have asked several other journalists. Remember, this profession was revered of the days of Professor Hilary Ng'weno and others, to raise above these unprofessional practices and place ratings, personal vendetta, political narratives, or commercial interest above rigorous fact-checking and responsible reporting, thus superintending a den of quacks. Journalistic gymnastics and outright strict activism. In fact, in the 2025 demonstrations, some of them had already placed cameras because they were briefed by the demonstrators where they are going to be. You saw they already had live cameras on certain streets, that they knew there will be people coming from Kiambu Road and other roads. They had live cameras. The majority of these anchors and presenters on both television and radio have actively engaged in politics. We invite those responsible for their media roles and join them to resign from their media roles. You cannot continue to attack
people who cannot speak back defenseless. Because Kanja can't speak politically. Unajua Omolo can't speak politically. But wewe Gideon, you have made him your tool of vengeance. But so, instead of supporting the rule of law, you have increasingly, some of them, provided platforms for individuals accused of breaking the law, often granting them prime-time coverage to sanitize, glorify, and justify unlawful conduct and violence. Marayo kurwase kiunga chinsa ibere asobotuko bwalero mbia mono ya bene asenge ncho kurigeria Getembe TV yenda kwigokeria emirobelio a otumirana nandi gekuraga chinsa nyengoletera yande asenchira ere yobwikirano nchani gonkoro kwa rutuke muntu ekero twabwatirane na DJ Atsan kone kirugine tibicha byago ikere Pagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo pagina ninjo. Ine umugusia tebana ki to tora muntu ntori muntu tali ntori no bolibole ntori ngakyo na gotora umuntu ukona gochenchero umuntu wate uligariga ono komotora muntu ne robori ya to tora muntu ntori muntu tali ntori no bolibole ntori arekana gotora obori lakini abantu batige tihono gochenchera abantu na tengo uligari akabangaki arenga kyura ya kuna kuyabante kuna kuyabante bitingiro ga ngori ari ayenga kyore na kuruseno to tora muntu ntori mutige bunare go to tora muntu ntori muntu tali ntori ayekana go toro bori bwao Pagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo pagina ninjo. Anga yakira omuntu nigiye gucakira segete chinga kichinde nabo ogucakira aiga chibesa ekero cyacakire kubaganwa okugenderera nigo gukubwatia ucakira egyasare kama gucia sekende chindoto nigo chikoira umulyoye hasumukya okirarituko wetera aseke kurikiriye korari bagachinga kyabande bakorora emicando nigo bawe kumbulira obunda wetera se cinjira kitanya kororekana wetera abantu abo bakoreta amagendero aso kubeka chingiye keruchekerero nanene kwenekya oburindi bu ankyo koreta amunchirure na kuira omwando bwe egika na wetera chindoto aso bwa ankyo tuichanira obwale guse chingaki okwegendereria kera ebiro nigo gokonyora enchira yukoira nanka na obunchiri obo ekero bugotara nigo bukubainura bonsi abo bale inchira Mwalimu National prosperity for all forever. Eduka ya Uhuru Superstores yego toke meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari ku Rwaseke company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingeni ku Rwaseke company ao amajyani ku Rwaseke company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge wigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati ku Rwaseke company lya MRM ayo ari ayichi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomuchi wosongo bakere simgwe transaction number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores
The People's Choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.